Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj ncaim sawv daws tau ob peb hnub no lawm. Yeej vim yog hais tias kuv kuj muaj hauj lwm thiab, ces kuj tau mus kev deb lawm na. Peb tug dab laug xws li yog kuv niam tus nus yom, yog kuv tus dab laug na, kuj tau tso peb sawv daws tseg lawm. Yog li no kuv kuj tseem mus koom xyuas lub paj lub xau. Yog li no ces kuj mus ua qav ua num lauj, mus saib mob saib tuag xwb yom, kuv kuj tsis tau muaj caij. Yog li no ces kuv kuj tsis tau tuaj tham rau peb sawv daws mloog ua ke saum huab cua. Tab sis thaum kuv taug kev los kuv kuj los mloog kuj hnov kab pum toj siab, kab pum toj siab mas kuv yuav mloog nws os. Nej tsis mloog los kav liam na, kuv yuav mus mloog seb nws cov tswv yim hais lus saum huab cua zoo li cas. Rau qhov tias nws yog ib tug uas hais lus hnyav thiab muaj kuab tshaj plaws li nyob rau ntawm tsoom tub YouTube. Hais kiag tias nws yeej yog huam nab lawm thiab no los mas yom, tej zaum nws kuj yog huam nab coj dab thiab no na. Es yog li no kuv thiaj los teb ob peb los rau kab pum toj siab. Kuv tsis paub tias tej zaum kuv hais poob thav koj yuav teb kiag kuv lawm os. Kab pum toj siab, koj tias kuv foom xyoo no ceb muag no, kuv hais rau koj, kuv twb hais rau koj ntau zaus lawm. Ua li koj yeej tsis ceb muag li los los yog ua li cas yom? Kuv tus foom xyoo no yog kuv tseg hwj txwv kom ntev, tseg tej no kom ntev, koj tus kab pum ko, koj hnub nyoog ze 60 xyoo, kuv ntseeg tias yog wb sib tham koj tseem ntshai kuv na. Kab pum toj siab, kuv hais rau koj, koj xav tawm tsam kuv txhob ua siab deb, hu kiag nrog kuv tham, wb yuav kaw wb cov lus tso huab cua, seb koj thiab kuv ne, leej twg hais lus yog dua na, seb leej twg liam moj dua, es cov neeg mam tuaj txiav txim hais tias yog koj yuav yeej los kuv yuav yeej na. Mas qhov yeej thiab swb kuv hais rau koj, txawm hais tias kuv yeej koj los yeej tsis npaum li twg os. Yog koj yeej kuv los kuv yeej tsis xav li cas, yeej tsis npaum twg thiab no. Vim tias koj yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm, kuv tsis tau muaj hnub nyoog txij npaum koj. Mov noj kuv noj tsawg tshaj koj na. Kuv haj tseem nyob teb chaws txom nyem thiab, kuv haj tseem raug coob leej ntau tus tuaj tawm tsam kuv thiab no. Mas yog li no, kuv hais rau koj kab pum toj siab, rau lwm tus mas luag tej tsis muaj cuab kav tuav koj lub npe kab pum toj siab na. Rau kuv xwb ces koj lub npe kab pum toj siab yooj yooj yim rau kuv xwb na. Es kuv hais rau koj tias kuv tsis twv koj, tab sis yog koj xav hais tias, koj xav tuaj debate los yog tias sib tauv pem tswv yim saum huab cua, mas koj txhob tham txuam txog poj niam me nyuam, kuv twb hais rau koj ntau zaus lawm. Yog koj hais txuam poj niam me nyuam, hais txuam yus niam yus txiv, poj koob yawm txwv ub no tom tej pem tej ces kuv tsis xav nrog koj tham na. Vim tias koj yog ib tug neeg uas lam com viab nkhaus xwb na. Ces koj lam keb pem toj nram hav xwb os. Tab sis yog koj xav tias koj xav tuaj nrog kuv sib tw tswv yim tiag tiag na, kuv qhib qhov rooj rau koj txhua lub caij na. Tam sim no mus kuv yuav qhib txhua lub caij rau koj. Koj yuav nyiam hu tuaj hu kuv lub sij hawm twg kuv tau. Kuv tus Facebook sau tias Foom Xyooj Xyooj no na. Es kuv rau koj, kuv yeej qhib qhov rooj tos txais koj xab mawm thav, los yog zoo ib yam li thoob niam Sky na, los kuv yeej qhib rooj tos txais xab mawm thav na. Kuv kuj xav paub tias neb no, neb lub hom phiaj tiag tiag yog dab tsi na. Es yog neb lub hom phiaj dab tsi yeej meem xav cia, thaum twg hu los nrog kuv tham, tham kiag rau kuv mloog na. Es kuv thiaj paub na, los tias kuv thiaj paub tias neb qhov mas yog tshaj plaws no na. Es txawm tias neb qhov yog txog pua pua lawm xwb los kuv qhov yog xum yog ib xwb los kuj xij, tab sis kom kuv paub na, txaus nyoo kuv kuj yuav tuaj thov txim neb na. Ho yog neb tuaj mus hais lus me nyuam yaus, tuaj hais lus iab liam ntxeev nto tom tej pem tej, ua nas txom fav rau ub rau no na, neb cov tswv yim no ces kuv hais rau Kab Pus toj siab thiab Tony Sky thiab os. Yog neb cov tswv yim no xwb ces tsis txaus kuv ntshai ib qho me me li na. Es kuv hais rau neb, ua cas kuv ua tsis qhuas tias neb ntse na yog? Neb phem neb cem neeg lawm, neeg tuaj mloog neb yog neeg tuaj mloog seb neb txawj cem neeg npaum li cas thiab seb lawv yuav kawm lo lus phem ntawm neb qhov twg na. Tab sis rau neb xwb neb cov lus phem yeej tag li ko lawm na, tsis tshaj tsis ntxiv qhov twg ntxiv li lawm. Mas ua ntej yuav hais leej twg yuav tsum xav kom ntom ntom xyuas kom yog yog hais tias, yus hais li no ne lawv siv puas tau thiab neeg ntiaj teb no puas siv no na. Txhob ua tej yam txawv txawv na. Mas tos kuv tsis qhuas neb los neb npav nrig npav ntaus npav tua neb cov tswv yim no ne. Cov tswv yim no yog cov tswv yim ruam na. Yog tawm tsam tsis yeej luag ces hais luag niam luag txiv ntag lauj, hais luag kwv luag tij tias cas nej tsis hais nej tus tub no, nej tsis hais nej tus ntxhais no, siv nej cov tswv yim no. Ua cas yus ho tsis pom txog tias ua li no yus pom yeem mus hais luag niam luag txiv lawm, ua li no ne yus niam yus txiv puas tau hais yus thiab, es yus niam yus txiv txawm tuag lawm los yus puas tau ua ib tug qauv zoo hais tias kuv yuav ua ib tug neeg zoo rau kuv niam kuv txiv thiab. Es kom kuv muaj yog ib tsob neeg, ib tsev Hmoob uas dawb huv thiab ncaj ncees thiab paub qhov yog thiab qhov tsis yog, yuav tsum yog tus neeg ntawd na. Mas ua ntej yuav tham dab tsi, luag tsis tau tuaj ua tub qaug yus dab tsi, luag tsis tau tuaj muab yus caum hle ris hle tsho liab qab los luag tsis tau kwv qws tuaj npaj tos khuj ntaus yus mas yus tsis tau tsim nyog yuav siv cov lus hnyav hnyav li Kab Pus toj siab los sis Tony Sky neb ob tug ko. Mas yog li no, yog neb siv cov tswv yim no no ces me nyuam yaus tuaj mloog neb ces lawv kuj tham tias ub, ob yug no muaj ceem kawg no. Tab sis rau cov neeg laus tuaj mloog ces lawv tias cov no hais lus me nyuam yaus xwb, neeg tsis muaj laij dab tsi. Luag xav li no rau neb na. Mas tos kuv tias Vam Txawj yeej ntse dua neb tiag no mas hais rau neb os, Vam Txawj li niaj hnub niam no na neb twb npaj tua Vam Txawj tshooj YouTube lawm na. Tab sis tej zaum neb twb tua lawm thiab os. Tab sis Vam Txawj tias Vam Txawj zoo siab rau qhov hais tias nim no uas yog neb tua Vam Txawj tshooj YouTube lawm no ces tej zaum neb yuav tsis muaj lus tham saum huab cua lawm, thiab cov tub huab cua yuav tsis muaj tsab peev xwm tuaj tham Vam Txawj txuas ntxiv ces ua rau sawv daws kuj yuav tsis tau nyiaj lawm. Nws kuj yog thiab qhov no na, vim neb ob lub tswv yim ko yeej qis kawg nkaus. Neb tsis txawj tham dab neeg, tsis txawj piav dab neeg, neb tsuas txawj cem neeg xwb xwb. Neb kuj tsis txawj dag kom lom zem rau neeg mloog thiab, neb txawj cem neeg lus dev lus npua, cem neeg ntu nruab nrab xwb, neb tsis txawj dab tsi kiag li. Yam neb txawj zoo li Tony Sky, yam Tony Sky txawj ces yam txawj taw kev rau cov neeg ciaj ciaj xwb. Es ua neeg nyob yus nyuam qhuav txawj qib no xwb yus twb qhuas yus kawg lawm, neeg ntiaj teb luag txawj coob li coob na yus ho yog leej twg? Yus puas tau ntse txaus? Mas yus yuav hais dab tsi yuav tsum xav tso, ib tug txiv neej nqaj yawg lawm, tsis yog me nyuam yaus. Hais lus hais kom neeg siv tau. Es tsuav yog yus pom tau tias yus tuaj kov tsis yeej muab tsis mus ces yus txawm cem luag poj niam me nyuam nrog ncig nrog daws no ces thwj neeg no ces hnav tiab phim lawm. Mas kuv hais rau neb ob yawg ko, tej zaum kuv xav tias kuv tham no mas tam sim no tej zaum neb yuav xav tias cas zoo li no. Kuv yuav xav tias neb ces tsuas zoo li yog muab piv na, phiaj ces neb yeej tua tib daig xwb na. Yog li no, nws kuj zoo caij nyoog lawm thiab. Cia ib xib xub tua kom chob kiag ob tug noog ua ke no. Mas kuv hais rau neb tias zoo li ob tug noog uas yog tsaws ua ke lawm ces tua ces yeej yuav raug li os. Mas neb yuav tau hloov neb cov tswv yim na. Yuav kom neeg qhuas neb na los kom kuv Foom Xyooj tuaj qhuas neb na. Neeg ntiaj teb no tsis muaj neeg qhuas neb kiag li, tsis muaj leej twg qhuas Tony Sky zoo thiab tsis muaj neeg qhuas Kab Pus toj siab zoo kiag li no los kuv tus Foom Xyooj no na, yog neb tseg neb cov tswv yim phem cem neeg xom fab iab liam ntxeev ntxo neeg na, kuv Foom Xyooj yuav yog thawj thawj tug tuaj qhuas neb thiab. Ho yog neb tuaj cem luag poj niam me nyuam dua luag tsis tau txhaum dab tsi, tuaj hais tod hais pem hais nrad rau luag ces kuv hais rau neb, Lub neej tiam no neeg txawm tag lawm, cov tuaj YouTube saum no tsis muaj ib tug kiag li lawm, txiv neej Hmoob tag rau neb ob tug ko lawm los kuv yeej tsis muaj hnub tuaj qhua neb no na. Es tham li no xwb yom. Txiv neej yawg los txhob hais lus me nyuam yaus, yog hais lus me nyuam yaus thwb neeg hais lus me nyuam yaus mas kuv haj yam twb tsis ntshai ib qho me me li na. Kuv ntshai cov neeg uas hais lus yog thiab coj tus thiab kuv ntshai cov neeg uas lawv tsis chim sai sai na. Cov neeg chim sai sai es leej twg ib nyuag hais txog yus xwb ces yus ua kub ua heev ua tsiv ua nruj. Thwb neeg ntawm no yog ib thwb neeg tsis txaus ntshai rau kuv na. Mas yog neb na, yog tias leej twg tias yuav tuaj tua neb tshooj YouTube ib yam li tam sim no neb hais rau Vam Txawj na, kuv ntseeg tias xyov neb yuav ua ntuj liab teb ntsuab ntshe lub ntiaj teb no ntshe yuav ib laig ib laig liab plwj ploog txaus kub hnyiab ntshe tseem kub hnyiab na. Tab sis Vam Txawj tseem tias yog nim no Vam Txawj kuj zoo siab rau qhov Vam Txawj tuaj tham tham cov ntseeg dab thiab ntseeg Vajtswv no ces muaj ib txhia kuj zoo siab thiab ib txhia hnov ces kuj hloov lawm. Vam Txawj twb tsis tau chim lawm. Tab sis neb ob yawg ntawm ko, neb ua npaum ko tab sis neb tseem chim tshaj Vam Txawj thiab no na. Qhov no qhia tau tias leej twg ntse lossis leej twg ruam. Neb yeej tsis muaj hnub ntse thiab caum cuag Vam Txawj li os. Neb ob lub siab me tiag tiag pob taub tshaj plaws. Txhob tuaj tham txhob qhua tias yus zoo. Yus tuaj hais lus hais rau neeg ob ceg nkaus xwb, yus txiv neej yawg, yus twb laus laus lawm thiab yus hais lus hais no es neeg pom kawm yus na los. Hais li ko yus pom ntse na. Yog hais cov lus zoo li ko ces me nyuam yaus mloog tias, niag pog thaub ntawd yom, niag laus ntawd tab sis cas tseem hais lus phem kawg thiab. Yog neb tsis ntseeg kuv na, cov neeg tuaj saib neb ces lawv yeej tuaj qhuas neb txog qhov neb cem neeg xwb na. Dhau li ntawd neb cov lus zoo tsis muaj nyob hauv, tsis muaj neeg tuaj qhuas neb tias neb yog hais ib co lus zoo. Txhua txhua khib video neb tuaj tham yog neb yog cem neeg xab phoj. Neb yeej tsis muaj ib yam tswv yim dab tsi na. Mas thaum kuv tham thiab zuag kiag los ua ke no ces kuv ntseeg tias tej zaum neb yeej kub, kub los kuv yeej tsis tau ok txog. Yog neb xav tias xav hu nrog kuv tham hu kiag los na. Hu kiag los, kuv muaj peev xwm tos txais tau txhua vib nas this na. Hnub no kuv qhib rooj lawm, yog leej twg hu los nrog kuv tham kuv kaw kiag tso YouTube. Es peb mam li tham kiag seb leej twg nim no yuav paub tshaj leej twg thiab leej twg txhab txhais rau leej twg cov lus, leej twg poob pes tsawg nqe na. Muab ntsuas los tiag tiag lawm, neb yeej tsis muaj tswv yim dab tsi noj tsis tau Vam Txawj. Neb thiaj hawv tej lus nim no tuaj npav tua Vam Txawj, npav kaw Vam Txawj tshooj YouTube. Qhov no na, mas kuv hais rau neb lauj, yog neb kaw Vam Txawj tshooj YouTube tiag tiag mas kuv hais rau neb tias neb tsis muaj lus tham li lawm. Tiag tiag ho, neb khwv tsis tau nyiaj ntag lauj. Ho kuv hais rau neb ob tug ko tias txawm Vam Txawj tsis tuaj tham los niaj hnub nim no neeg ntse ntse lawm, neeg yeej yuav maj mam hloov os, tab sis nws yuav qeeb na. Ho yog tseg Vam Txawj tuaj tham li no Hmoob tej qhov tsis zoo no kom Hmoob txawj hloov ces maj mam hloov maj mam hloov. Cov neeg coj phem ib txawm los kom ho xyaum coj zoo na. Qhov ntawm no mas Vam Txawj tuaj tham kuv mloog tsis hnov Vam Txawj chim li no. Ho cov neeg tuaj tawm tsam Vam Txawj mas txhua tus yeej puav leej yog dhia thiab chim xwb. Kuv kuj tsis paub thiab. Rau kuv mas txawm Vam Txawj tuaj tham dab tsi los kuv xav tias Vam Txawj tuaj tham los nws av tsib tuaj tham, tham rau kom cov neeg coj phem los kom lawv hloov xwb ces nws tsis ua cas rau kuv vim kuv no nws zoo xaus na. Vam Txawj tuaj tham ua phab ua pheev tham pes tsawg xuab moos li cas kuv xij, nws tsis raug kuv. Ho neb ob tug ntawm ko ne, neb ho coj dab siab npaum li cas? Vam Txawj tuaj tham ho cuag li Vam Txawj mas ib nkaug riag ib nkaug riag rau neb xwb os. Li ko tiag. Qhov no thiaj qhia tau tias txiv neej yawg es coj li cas na. Leej twg ib nyuag hais lus dab tsi rau yus xwb ces ua heev tid ua heev, ua phem tid ua phem, hais cuaj hais kaum xawb luag tib si. Zoo ib yam li uas Mas Kos na, es tuaj hais saum huab cua na, Nej twb hnov hnov lawm na. Tos Mas Kos no tuaj hais lus phim los vim yog yus yeej phem txaus na, Mas Kos thiaj tuaj hais lus phim ntag. Thaum Mas Kos tuaj hais lus phim kuv hnov tau tias ua, xa ua nws luag tias tej laus piv txoj lus tias heev neeg muaj heev neeg tsim. Li no tiag yog, heev neeg muaj heev neeg tsim. Xav tias ntuj siab tshaj plaws no, tab sis tseem muaj qhov siab tshaj ntuj thiab. Xav hais tias ua fiav txwv tob tshaj plaws no, tab sis tseem muaj qhov tob tshaj fiav txwv thiab. Ua ib tug neeg nyob mas yuav tsum ntsuas tej no. Yus twb xav tias yus zog loj kawg no, tab sis tseem muaj lwm tus zog loj tshaj yus thiab. Yus xav tias yus ntse tshaj plaws no, tab sis muaj lwm tus ntse tshaj yus dhau siab dhau lawm, ces yus tseem poob qhab qis lawm thiab no na. Mas yus ua ib tug txiv neej mas yus yuav tsum xyaum txo hub tshis na, kab pus toj siab thiab Tony Sky na. Mas yog neb tsis xyaum txo hub tshis na, kuv ntseeg tias tom ntej no neb yuav yog ob tug uas raug sawv daws tuaj tawm tsam neb. Cov tuaj tawm tsam neb hais lus phem li neb mas kuv paub tias tej zaum yeej muaj muaj lawm thiab. Tab sis tshuav cov neeg uas hais lus kom ncaj ncaj nruab nrab na, es tuaj tawm tsam neb hnub twg ces kuv ntseeg tias hnub ntawd yog hnub neb teb tsis taus na. Mas kuv muab tham li no rau neb ob leeg tib si os. Zoo tiag tiag mas kuv ua ib khib mas tham rau Tony Sky, ib khib mas tham rau kab pus toj siab no na. Tab sis vim neb yog ib tug xwb, kuv kuj tsis to taub tias thaum ub neb kuj yog yeeb ncuab thiab na. Tam sim no txog qhov no neb rov qab los ib tog lawm los yog ua cas na? Mas rau kuv xwb kuv tsis muaj tog qhia ncaj rau nej na. Kuv tsis xav tuaj pawg tod pawg tid pawg nrad. Pawg twg tuaj los yog coj tsis zoo, hais lus phem, ces kuv yeej tuaj tham tib yam nkaus. Ces thaum kuv tuaj tham ces nej xav tias hnub no kuv Foom Xyooj sawv tuaj mus tawm tsam lawm lauj no na. Tab sis zoo li kuv no ces kuv hais rau nej tias cov uas neeg cem neeg mob mob ib yam li kab pus toj siab los yog Tony Sky, neeg paj phej no neeg thwb no na, xwb ces tsis txog twg na. Mas ua ib tug txiv neej nyob txhob qhia yus lub siab phem phem mas ob yawg. Txhob qhia kom luag paub tias niag no tsiv thiab nruj thiab nyaum no na, es luag thiaj saib yus txim txiaj. Tus me nyuam yaus saib yus txim txiaj, tus neeg laus saib yus txim txiaj, tus poj niam saib yus txim txiaj, es ua ib tug neeg nyob thiaj muaj nqis mas. Xyaum ua neeg zoo tiag tiag lauj ob yawg lauj. Yog neb tuaj cem neeg neb cov video na, kuv hais rau neb tias neb tuaj cem neeg yeej tsis muaj ib khib video neb hais lus zoo zoo rau neeg li os. Neb yeej cem neeg ntau xwb. Neb cov video muaj yuav luag txhua ho qhov neb cem neeg ntu nruab nrab na. Ua li no neb puas tau txaj muag thiab? Laus laus lawm xav li cas xwb? Xav tias laus lawm ces liam kom kawg no los? Txhob xav li neb ob yawg. Laus laus lawm los txhob liam na. Laus laus los txhob xuab thiab. Yog ib tug txiv neej yawg ua kom phim li yog txiv neej yawg na. Nej tsum paub qhov no na. Mas yog li no kuv thiaj muab tham rau neb ob yawg. Lus tham rau neb mas yeej ntau na, tab sis lub sij hawm no kuj lig lawm thiab, ces kuv muab tham me me rau neb xwb. Lus yuav tham rau neb tseem tshuav ntau heev. Neb yuav tau hloov na, hloov kev tham lus neeg thiaj saib taus neb na. Ho yog neb tuaj hais nias tsam kov tsis yeej muab tsis mus luag ces mus hais luag ub luag no ntau tsav ntau yam ko rau neb. Thwb neeg zoo li ko xwb, nws tsis txaus ntshai na. Mas kuv muab tham no rau neb ob leeg tib si os. Txij no mus hloov tiag tiag na. Yog neb tsis hloov neb ntseeg tau, neb kav tsij ntseeg na, hais tias yog kuv Foom Xyooj tuaj tham neb ntau ntau ces yuav muaj lwm tus tuaj tham neb thiab no na. Ces tom ntej no tus yuav poob koob poob npe, haj yog neb ntag los. Qhia rau neb na, yog kuv tuaj tham ntau ntau ces tuaj tham txog neb cov txoj kev phem ya dhau los ntau ntau ces yuav rau neb poob npe na. Thaum neb poob npe lawm ces nkawd lawm, neb nco ntsoov, yus yog ib tug neeg txhob pub yus lub meej mom poob na, txhob tseg teb chaws thuam yus na. Thaum teb chaws kab kab tuaj thuam yus, tej poj niam kab kab tuaj thuam yus ces yus poob npe lawm, poob hub tshis lawm, hais lus tsis muaj tshuaj lawm. Kuv thiaj muab tham no rau neb ob yawg ko. Hloov neb cov tswv yim na, tsis hais yog neb yuav hais rau kuv lossis leej twg. Tam sim no yog tshuav neb ob tug thiaj hais lus tsis nruj nyaum. Lwm hnub tom ntej no kuv hnov leej twg ho hais lus tsis nruj thiab nyaum ib yam neb, kuv tus Foom Xyooj no mam li npaj phab xi tuaj nrog nws tham na. Mas npaj lub laj lim tswv yim kom tuaj nrog nws tham kom nws hloov thiab. Muab tham no rau neb na. Mas yog tias thaum twg kuv tau npaj tau lub laj lim tswv yim tuaj nrog neb tham lawm ces tau thaum ntawd ces kuv nrog tus twg tham los tus ntawd yuav poob ntsej muag os. Mas muab tham rau neb ob leeg. Yav no lawm tod hloov lawm ob yawg lauj. Yuav txim txiaj ces laus li neb ces txim txiaj ntag lauj. Tsis yog niaj hnub niam no neb tseem tuaj khwv nyiaj hauv YouTube, khwv nyiaj hauv YouTube ua cas neb tsis ua zoo khwv? Vam Txawj tuaj tham neb kuj tham qog Vam Txawj tej lus xwb kuj yeej tau lawm yom. Tsis cas pes neb yuav siv cov lus hnyav npaum li ntawd rau Vam Txawj na. Yog tias neb siv cov hnyav npaum no, piv txwv li yog ib tug siv rau neb no, neb yuav puas tau mas? Neb twb nkhaus mus neb ne, neb ua rau neeg neb ho tsis paub neb qhov txhaum. Vam Txawj nyuam qhuav tuaj tham xwb, tsis tau tuav txog Thoo Nis Xib Kais tus dab laug, Kaj Pum toj siab tus dab laug no los ub, neb ob tug ko twb dhia mus ko na. Mas kuv hais rau peb cov coj dab qhuas na npaj no na, peb cov coj kev cai dab qhuas, luag hais li cas kuj xij, yog koj ntseeg tias koj coj ces haum koj, ces yeej meem coj li koj coj xwb na. Txhob pub neeg haub thiab ntxias tau koj. Cov ntseeg Vajtswv kuj yam, yog koj xav tias koj coj koj txoj kev ntseeg Vajtswv haum koj, koob pheej rau koj, ces koj yeej meem coj koj txoj. Kev cai ua neeg nyob nyias ntseeg raws nyias siab xav, xes li na, xes li phaj yom, mas tsis pub quab yuam. Tab sis qee yam phem yuav tau kho, kho kom zoo dua qub no los mas. Es peb thiaj muab tham saum huab cua ntau ntau na. Es ib tsoom niam tsoom txiv cov phooj ywg sawv daws, txawm kuv Foom Xyooj tuaj tham thiab no los vim kuv yeej xav kom hloov tiag tiag. Yog peb pab YouTuber no txawj hloov peb cov tswv yim, tham mus ib seem, hais raws ib kis, kuv ntseeg tias peb Hmoob txawm tsis txim txiaj npaum twg los peb lub neej yuav zoo dua qub na. Zoo yuav zoo li cas? Suav txij kev cai dab qhuas los kom zoo dua qub na, kev sib hlub los kom zoo dua qub na. Qhov ntawm no tsis yog yuav hais kom faib pab cai pawg. Ua li kuv tham rau nej, tej zaum tij laug mus coj Vajtswv lawm, tus kwv ho tseem coj dab no xwb los cia li ua rau ib kwv tij tsis sib haum tuaj. Es kuv rau nej tias txhob ntseeg dab thiab ntseeg Vajtswv loj loj, ntseeg me me xwb, ntseeg kom tsawg me ntsis na. Kuv hais li no los thov kom txhob txhaum rau nej sawv daws, vim tias peb ntseeg dab loj loj ces ua rau peb plam kwv tu tij, plam nkauj plam muam na. Muab tham rau ib tsoom Hmoob cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tau mloog ua ke ib pliag li no rau saum huab cua xwb. Es muaj caij muaj nyoog peb mam sib ntsib dua. Es kuj ua tsaug rau tsoom saib thiab cov mloog, nej cov uas tab tom los txhawb nqa kuv thiab ho los pom kuv Foom Xyooj thiab. Es yog li no thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, ua yam twg kom tau yam ntawd raws lub siab xav. Es thov kom sawv daws tsuas muaj dag muaj zog mus khwv noj khwv haus, ua laj ua kam, ua txhua yam txhua tsav raws li lub siab xav na. Es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo nej.